tswa go thwe la gatana. Ha re ratane. Ska tata. Ya le bua morena. O kana haholo. O tshela ka selo sa tladi. O se go tla bone mogatšhane wa boja le fo tlase. Jale selo sa. O do bara ka bana. Na o no ile tleliniking hoseng ho ka lebaka la leqeba la sethunya. Mina ufuna namaphoyisa umthetho uyasiphoqe senze njani makhona indoda ujulile. Ke tlo nka ona bela re tsamaelwe ya sepoleseng. Fathule. When people doesn't sit and it's hila satani to o shebella eng ya shajalwa mo Yazi uma ungakhuluma emfana kwanele umsuthu lo. Uhamba la uyimezimenti mfana bezokulanda la kini ngehlahla. Yeso. Uthi unyohlala ngithi. Ilula lento ngitshela ukuthi ukuphi uhlali ngidedele. Hayi sifamula aniqaqeni lento. Wena lapha kwevan sike sihudu nje ibheke. uyabuya kudadokwenza ba utlamulle mona Yakuba ngadi. Najenze sekile sibulele ngokuthi senze. Kuba vela umpuluti. Yakuba ndada. Ngitawuletsa luthongo leyo. Manyew, hantle wena. Uno kene king biza maponisa. Ma, ngiphoqelekile ngokomthetho ukuthi makhona ipatient ekudutshulwe ngifuna. Mothatwana. Unana hore ke mang kgathallang clinic-ing yana ena ya ha wena. Ona o kile wa bona kae motho a biletsa monna hae maponisa. Kodwa bengasiyona inhloso yami ukufonela amaphoyisa usabopho lori. Bengizama ukumsiza, mina ngibona ukuthi lento ayenzayo nje inobungozi ma ayiphephile. Kaneti o sebeditse maletsatsi. Hobane check yona. Ba motshwere. Angicabanga ukuthi bambophile. Mhlambe bazombuza imibuzo nje ma. Check. Una lo sa tsebe, una le ho tiatiana. O lebetse mosebetsi wa leruo wa gale. Ha shit. Ya tsaba bothotho ba di-degree. Atch.
bone fela mmabotla a tshwana le wena tjena mohale ke mana kanana go tseba lophe ha tshitshebwang e ke ba ba ntsong kwatetse le hona jwale ke ho jwetsitse ho ga ka nako ha tla ka nka hlola ke be ba wa hlola ha o so etse letho ha o so etse letho lebala sitsu ke ha molapo hao o jwalo fela wa ana o ikemiseditse ho ba le nna ka patche o iketseditse boithatelo buang e le hore o tlo emela lesulu le sa o rateng ho fihlela no ba o ikentse tseketse ke ya lerato ke yona ntho bitsa lerato e motho ena hana taba le wena mohlo mona le kgarabe tse hlano na tala kwana nkwa ga wana le buang letsatsi le tjhabane le dikelang ke dula ke na le wena mo o ya dinokeng ke nna ka mora hao o ya kae ke nna ka mora hao empa wena hloena hao e tletse fela bokudube le ba tseketse ke yane ya lesulu buang ngwana o phela ka o sebele o tseke o lona mo fele lenyalo buang wa hlanya wena bona ha ke na taba gona o etsalang pakeng tsa ona le babedi empa motho ena o nepile eno moshane wa mozulu hana taba le wena ebile ha o nahane le o nahane Tuli. Hawu. Sis, Kwenze njani? akuyilutho. Oh, uyakhala nje ukhalele ilutho. Lokho kusile nje uyivalela ekamereni indaba. Kwenze njani sis? Kuthi mina sesinolwandle. Ngiyazi ukuthi kube kuya ngomthunzi ngabe mhlambe angikho lana ngabe mhlambe kukhona enye intombazane. Ngiyazi phela ukuthi angimuhle. Angibukeki. Kodwa ngikaze zevuma ukuthi sishade ngacabanga ukuthi mhlambe naye ngibona Unjani umubi? Wenzeni kanti umthunzi? mina sesinolwandle ngazi ukuthi umthunzi uthi ngibe umkakhe kanjani ebengafuni ukuthi size Akafuni wenzeni sis? Ngilutho sis. Ngiyabonga kusena. Usakhuluma ngikulalela. Mranaka mohlanka e mong e ba reng ke mosa o itse re tle mona re tlo hloela polasing mona o etsa la jwang Senzo wenzani kahle kahle? ha ke tsebe mranaka Wemhlathi wakho. Uthelo. Mase ngithola la. Uzositshela ukuthi uhlala kuphi. Na ha ke so buile. Ha ke so kopanile. So ke tseba go rona tlamehile ba mosireletsi wa rona bohle ba sotho ba lahlile. Ke tseo mosa re boleletseng so. ba itse ke morena ba itse o tswile ba fung ba re ba habiela ke dira tsa rona tse nyontshang Angenze silema labantu la. Anduna le ndoda ngiyayazi le. Hlala khona la esigodini usebenza kwelinye iplaza nje eduze la. Ngiyacabanga ukuthi lo Musa lo bahoyele ngemali. Ngoba yena hayi. Kodwa na akusingozi nje. Yalawa. Ubeke emehlweni wangikhuluma nawe. Akona namhlanje uChristmas wakho. Sawushaya. Kodwa bona amakhono omunye umuntu osakuwena. Akutshela ukuthi uzobhobhola. Aba ukabeni. Ugijime njengebhansi. Alazi ibhansi nje akuzingela. mranaka Ugijime njengalo, ugijime. Uzomtshela. Yamuzwa? mranaka Ya, suka lapha mama. Sola ba mwami yeba Oza ke sisameke manje. Beka kanje mina umkhulu mangifundisa nje kwabikanye ngiphindanga ngakhohle imali. Ithi uzolifaka la kanje. Bamba la imali. Dedele. Bamba njalo kanjalo impela. Kanesiqiniseko oza ke sidonsele. Hayibo. Uqala nje usenza kahle kanje. Phela kumaphunywa bemphe. Hayibo mapoza ke futhi senze futhi. Kodwa manje ke ngifuna ukuthi umuntu wakho ubeke la kanje. Yabo lapha.
Uzozama-ke futhi donsa. Eshe. Hayi bukunqambela amanga-ke phela manje. Kwaphela uqali namhlanje. Ngala ufuna ice cream? Ngiyacela. Gogo ngithaka kuphakela ngiyodla endlini. Udlalelani ngempela ngengane yabantu? Uyizwiselani nje ubuhlungu? Hawu. Sengenzeni manje? Kungani ulala egumbini levakashi esikhundleni sokuthi ulala embhedeni nonkosikazi wakho? Ngiyaxolisa siswami kodwa lolu daba lolo olomuntu Sipho. Bengicela ukuthi lingangena abantu abaningi. Ngizama ukuthi ngikusize ugonyuluke kimi. Angeke ngize ngikwahlulele, Mthunzi. Ingabe lento imayelana naleya ntombazane? Ubuwanga ngibhalelile ngincwadi sisi. Isona sizathu esangenza ukuthi ngibaleke ngalo laso. Ngavuma ukuthi ngishade noThulisile ngenxa ukuthi nani ngiphoqa. Nangenza ngazizwe ngathi anginakukhetha ukuthi ngenze njani. Kodwa manje njengoba sekumele ngihlale naye. Hayi sekuwolunye udaba lolo. Kodwa ubuwanga uyangithanda. Ngiyazi na ukuthi uyakubona lokho. Futhi ngithanda ngalendlela engimthanda ngayo nami. La wena mosadi. Wa go tla etsa phupa marama ka tabena ya hao leo. Jwale ke thabile. Bona, ha ile monna eo yena. Ke yena monna mo hlokang. Ha che ke a o tshetsa ngwana mme. Empress ya o tshetsa. Se ke wa beya itshetsa taba eo bane nna ha ke na kgahleho ho nkwe. E le hobane ka lebaka fela la ga ditapolana yane yo thweng. Bitsa satane ena o thwe ke mang? Mothonse. Bona mona bua. O tlo tlameha ho phahamela mapopo. Hobane taba ena ya o la lerato lena la hao. Tlo go tlisetsa sefifi mo. Jamme. E tlile hore. A tsebe ka re nka be ke na le ausi ya ntsotelang se ke ka fumahadi ya ka lo. Ho tseba ga ke soka ka ba le motho ya mpatlela ntho tse ntle bophelong ba ka kaofela. Ya ke lo ke mekgabi ke nna dula ya mohlokomela le hona jala qeta ho fetela ke ngwana ke na tla ba mo ekipinyana e fela mo wa ilukisa ka se leke ka bula molomo ke tia ke hlapane ke nne e sala pakeng tsa rona Njamme ke o tshepisa hle se ke se phirisa ka lo wena fela Riye Sala sambenze njani hamba nje Yenza njani Uzomela ukhulume noMthunzi Yini senzeni ke spoil brat konke nje kuyahlakazeka kodwa ngakukhuza ngokuphoqa uMthunzi ukuthi ashade umuntu angamthandi angeke phela ngiqageleke mina noLwandle ukuthi ukhuluma ngani usenzeni ke wenzeni uMthunzi akakaza amthinto uma kodwa hayi wena usuka lapha endlini uzongitshela ukuthi kunabantu abangafuna ukujabulisana nolwandle musungifaka nje indaba enzengane wena yenza nje wena nje waphoqa silama nje ngithi sala sami hamba uhlalisa lengane phansi ngifundisa wena ukuthi ifundiswe yini njengoba unje wena wenze njani hayi bo kale inkinga mase uyoshiya nami ukubona uhosokala ukujenya madama polisa tabitsi njengoba ngiyitshela ngizibengisa umsebenzi wami skaba bua ntho eno ntse e bua eno sihle ntho a pele mosadi wa ka ya bobedi ditaba tse etsahalang ka hao lelapa di fella ka go lelapa ha ke bone sentse ke lelekiswa ke batho hohle mona yonke lento ngitshela yona mina zange ngicabange phela nami ngiphoqelekile ukuthi ngenze umsebenzi wami bengicabanga nokuthi mangafuna nemaphoyisa azokusiza kuhladi banthusa jwang batho bana ba na thasello ntshireletsa lerato laka ke wena fela motho a ka ntshireletsang hantle nna le wena ka tlameha re tshireletsana re monna le mosadi bona nje nami ngenza umsebenzi wami phela leruku angicabangi yonke lento eshoyo njengamanje sihle batho bana ha ba mpona ba bona setlhodisa molao ba bona setlokotse nako ena kaofela mapolesa a mpona bona setlhodisa molao
bosiu bona ke bo qetile ba ngwatla ba nkisa hodimo le tlase ba nqobella hore ke itlame hore ke leshodi la diphoofolo ke nna utswitseng diphoofolo yini into ebangakudadela ukuthi bakubone kanjalo ngoba phela wena ayikho into oyenzile nje wenzeni ngoba wenza ngalutho se le bana le buang ka yona gore ka morago ntho tse ngata tse molemo tse ke ba etseditseng tsona ba nle bua ka tsela yona ba nle buang ka yona ba nlahlela ka pela le melana la ditau bona gona jwale ke na le leqeba la sethuki gape gape lerato la ka wa tseba ke fetoile bakeng sa gago hle monna Ngiyaxolisa. Bengazi ukuthi ubheka nomzimba omngaka. Ngizomdinela. Hayi. Kakhulu. Ngiyakuthanda sanda sami. Uyikho konke kimi. Bengeke nje ngibele ngikufisela okubi. Futhi nje kuyangijabulisa ukubona ushintsha indlela zakho. Uhola ushintsha emphakathini. Ngiyaziqhenya ngawe. Ngizomdinela. Ngiyaxolisa. Awele ndoda, yangibonisa umhlola le ndoda. Basha amabhakade la. Yebo buti. Hayi kona buti angisazi ukuthi ngithini ngawe. Usuhlula ukudodosa umfazi wakho. Hayibo. Manje nonke ke manje le ekhaya ke. Ngixaka ukuthi kwenzekalani. Akunendaba namasenda akho. Pho ufunani lani? Hayibo buti. Thunze ngikhuluma nawe wena. Ngoze sibonisa nabantu la. Izophuma le ngani isikhulume la ngaphandle. Into ngicela yona. Uyabona unkosikazi mawufuna ukumjabulisa. Yadodoswa. Weswa. Shaya umuntu ngokwayi Mthunzi. Hayi ugwayi wani mshaye wena ngogwayi. Mshaya ngokudakelwa wena. Yes, ngogwayi ngifuna. Wemthunzi wazokudakelwa wena. Ambali. Khathazekile ngomthunzi. Cabanga ukuthi lento ngemsuthu lo yamdlisa naye ayikho lento le. Ukuphika wena ade ngizama ukuthi kufonele. Ngiyacela sicela sami. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngidinele ukuthi angiyibambanga ifoni kodwa ngiyaxolisa. Ngicela ungifonele. Mawuthola le voicemail le noma ungisendele location. Tekulande sibuyele ekhaya. Banna a ke re bashanyana ba se ba phomotse e bua le yena ke wa phe jwale ke duletse mo ntse re senya nako ntate batho bana ba tlile ba matsogo ba sa tshwara next gona bjale re na le mosebetsi re tlameang go etsa le bareki ba re emetse ma Bondade maponisa a beile leruo leihlong hona jwale a ke re ke dinyane le la hao le di bitsang ngwetsi ho jwale Bondade ha ke bone botlhokwa ba hore ka nnete bentse re ikgathatsa ka taba ena go ba se ke lokisitse mathaka ana ka ana ntweditse gore se ba ikwetse taba ena ha hona le dokete le longwe e butswile o bolelang ha hona motho a mohlaleng ya ha yona jwale mamele wa bona bashanyana ba neng ba motshwere di rota ntwe tse wa tseba ke le bolelle bondale bona ngore mmeje ke se ngwananyana wa lesolo a ko tho ngwana wa lesolo ena go ka tla ngwana ke fedile ntate le tsebe se ka ga ya le o bona ebile nna ke bona e ka ngwana ne na o sebisana le ba habo ho tla re diela selomong lo wena ile o tiseditse di diela ke segopo Bondade ke le tshepisa ke mogallemme motho ena le lehuwa o mo kentse ka tlasa taolona jwale ha ke re meng khutlo mona mamelang re tlamea ho tsepamisa maikutlo le anong lena la rona bosiung bona bo ngile tu bana mane se tla re hloke diphoso o ntse go utlwana ke o boloke he ke bana ya ntse re tlone tla tla etsa eng ya go wilo pala ntse o belaela
khona ngisiza ngakho. Hayi sengidile manje sengidile ubhuti bandile usageza izandla uma sebeza. Ah. Ngibone ngathi usisiNolandla akakuyi namanje. Oh ya. Ha. Awusiyabonga wemfazi kaMpwethu. Engingakamboni uma kambali. Engathi usaphumile bhuti akakabuye. Awu ngalesikhathi. Amtshela ngathi akungifonela phela. Ubona ngimhambise manje emathawini. Kodwa akakabuyi. Ifana le nto le. Kwanze kwanuka kamnandi. Kodwa ke Mathuli ukuzuza inhliziyo yomuntu wesilisa akona ukudla kwesibonile. Udla kanje. Kanje. Awuno necala. Sanibonani ekhaya. Wadoda amakhulu. Tshangase. Ah. Naphila kodwa. Hayi ngabusuzwini. Hayi. Ngiyazi-ke ningivakashele ngalolu daba lalomfana engithe ukuxoxa naye. Cha sangaloko. Empeleni sengodaba lomkakho. Imoto yakhe itholakele esigangeni. Le ndlela endala ye-DP. Yena bengekho emotweni. Asifuve bana, asifuve sikufane, asifuve bana ye, asifuve sikufane, asifuve bana ye, asifuve sikufane, asifuve bana, asifuve bana ye, asifuve sikufane, asifuve bana ye. Asifuve sikufane, asifuve bana, asifuve. Umhlaba uyahlukanisa, xabanisa, khalisa,